Watch Matia de lo family ang leo le tua le tao. Mana tua le machu talo le machu tua le tao tangata. Machu talo. Mo tangata mafutia no totu ngale ola le TV. Macho martuol macho tinaya fiti la macho talo ile nei tayao e mafana male file buo no not macho tinaya tiana lo macho tua file buo e male mafana yo la to lot o macho fana witu e fia o mafutia sitasi macho tele ilo machu talo lele ine falio lo mamalu mafana fana ya ilato na oe te sirfia o tangata samone mo ainga oe o mafatia o so ina we tau le langa machu talo ilo ao ya ilo file Leli ila gona ina I loto o tangata. Male wa ai whare whātua tua o lo e iai mai lato. Ui o lato tinga ma whainga tā. Lato talo fo I mole tino ke riso mai lato uma lo mato fo lau whatasi ne o nanga. E te sila fia te talo lato loto mau lato mana onga. Ua macho te talo I ngā rua ngā oe ngā po ia te soani. Te moli te talo ina ole I loa e lau whanau pe a whape wheo na wha upu se te talo I lu mole atua. Lo e si ina whio lato loto. O macho te talo I moi lato. Lo macho atua. Ia vi ia oile nei tai ao. Whamanu ina lo suafa. Tātou toi pāti patia, o tātou atua. Mātou whamanu atu I ate oe nei tai au e ala swafo Yesu. Tātou amene whatasi. I sei e ono sfulmole ono. Spaiere tu sia il profeta Isaia. Tatu foi te wina le foi upu mo le foi upu loa. Hallelujah. Vai tau fatas. O loo whapeo no whetalai mai o le li. O le langi o loo no whali lea. Le lalolangi o le mea tua I o uvaelea. O I whea foi le mea o te malolo ai. Na whaia ia mea uma e o lima. Sa iai lava ia mea uma. O whetalai mai ai le li. Nei le tangata o te waai iai. O le ua wha mau lalo ma le tingalo na loto. O le ua ngatete foi I la upu. Lo mea tua o te talo ia te oe le nei tai au I lo whetalai mai. E ala lo whionga I o mātou lotu. Saunoa I o tangata le li
O e o whalongolongo mai. Ia mātou langona lo fina ngalo, no loto. Ma lo fina ngalo nau tai I lau tangata na whai. Ia lui tawina ai mātou le nei tai au ma whaamalo si ai la mātou savali. Lo mātou watua. O le nganga pa ia oe ngalue ina ia langona I tangata teitu tasi uma. Lo fina ngalo. Au mai le leo le mea whainga ruenga I lea tamai o oe te maa le suafo Yesu. Amen. Awhai e tū mai o luma I fale se lua e te fili I le fale e te fia malolo ma mapuai. O le isi fale o le fale fei lafi. Ma mantango fia I tūlanga fale soifuang. Ai nofo ai totonu se tangata e pule ai ai lona olang. Pele ilo ai se angalele. Ia po se tangata fo ia le fia in tangata. O le isi le fale. Ma le fale e le fōlinga mai ini fōlinga o le olanga nei. E fia fai fale isis. A olo nofo ai tutonu se tangata e tumu I le lofa. E ola tau safia. E ola angalele. O feo fale ia te fia mapu iei e maloloa. O le fina ngalo le atua tu se ma le tala le profeta Isaia. Ma valo anga o teimi ia na tala no aile tu si ia teimi. O le wha moe o le lato e o le nu e whai le fale o le atua. Le fale o le asa o loa ia i le atua e whai. E a fio mai e lona mamalu e no nofo ai ma le nu. E a ua mamai atu teimina o lela o whaasanga le vaenga lela o toi fo e whai. Toi whai le isi fale. Ai whai ua le perofitanga atole mai le whase fulu le ono suon. Ai whai ua upu ia na e whalongo mai nele tai au le. O le tala le atua. O le langi lo no fali. O le lalo langi le mea tu wai o vai. Tō woi fai le fale le lau tō woi fai. I tō te iloa o te le ofi ai le fale le lau tō woi fai. Ai seisi I vau punga pe I se I o lo fai mai ai le atua. Ai au tō woi fai le fale lea. Ai le suia le tangata e sau I tono le falele. E tau teo e fai le fale matou atu le fale au ke le alaku I ai. A o le fale lea o te manao I au tau iloa. O le fale lea o te waa I ai. O le fale lea o te fia nofo ai. O tangata. E loto mawalala. Ma loto nuti momoia. Mga tete la upu. O le matua la le whiau lela o tala noa tuaina nei a te oe o le fale e fia wa ai iei le atua.
Praise the Lord. O le fina ngalo leo le atua. Mai lava na amatanga. Ngā lai o na whai le fina ngalo le atua mwhai loa ilo na nuu le fale ne manao le tue. Sau e nofo ai, e sau e fio ai, e sau e mafuta mo na tangata. Fina ngalo leo le atua pe fo na whato mua tui upu ia no. Tula iatu. A vai whato mtumunga o tangata, whenga inga tuai. Fact, whaftai fo i le atua nei whale o tatu tapu ai ai. Ai lang le lei o le atua. Malau whai mea i tonu o le whale lea. Tatu o potu tuai. Malau whai mea le lei, malau whai mea sili. E umai le la unga le nei ua. Wha au popol te leo le manui o lo loto i lau mea le whai. Anga a sau le tangata i le whale lea. Malona i loa o lai fia le atua iatei. O ia le fale lai nofo ai le atua. E sau foi la fai ale mea malona i loa e fia sila i ai lona atua. Fia va ai i ai lona atua. E nga ola na fai mea lea, ola na fai mea malona i loa le na a sau i fale. E o mai malona atua. E le sau i e sa ili ai lona atua. E sau mau mai malona atua. A alu e o malona atua. Mai le talantu ispa ia. Umale malu na whaia Jerusalem. Ta talo le na whaia le tupo Solomona. Le fale le whaatu solia le lorangi ni geilo na matako fie. The greatest temple ever built on this earth. The temple that was built in Jerusalem. Greatest of all. E whapea upo te talo. Lo whamawina le tupu mua mtaupu e walu tau na tusi lalo e whalongo mai. Isia upo te talo. Pe moni e fio le atua ili le rolangi. Whauta. O le langi ma le lalo. E le ofi ai oe. E le atili ai oe e le ofi le nei fale ua o whaia. A ia e liu walo mai le tatalo au na male ai oi le li ie lo o tua. Ma e whafofonga mai le wala au ma le tatalo. O lo talo waila au na i au luma i la sonei. Whalongo le rei mai upui. Ina ia e sila mai o fofonga i le nei fale i le au atoa ma le po. O le mena e whetalai mai ai. E iai lo ingoa. Ina ia e whafofonga mai le tatalo. E tatalo tuaila o auna ile. Nei mea. Tatalo lea tupu Solomona. Maana whamanianga o mane ina whai le whale maa ia lea. Mea na whetalai ai lea tua. So soa ma le matau pe hiva. O le talia lea tua. Ile tatalo lea. Mai foi o poetolo. Tupu mua mtau poiva. Wa fetalai mai le li ya Solomon. Wa ofa longo i lau tatalo. Malau ai oi. Na e ai oi mai ai uluma. Wa ofa pa ia ina le nei fale. Wa e fai e tu wailo uingoa e fa vavau. E fa sanga ia o mata malo loto ia so uma. Tala le ale tua. Saunonga le ale tua. Ili talo. And then comes the warning. E ona fa lava mai lo le ma le lapta inga. O poe fa. A fai te savali yo uluma. E pe ona savali o lo tama o tavit. Ma le loto sao. Ma le amio sao. Ina ia fai e tusa ma mea uma. Na o whai atuai ia te oe, ma e tausia o tula fono, ma au wha masinonga. O na o wha tu ma wina leo le nofo ali o lo malo Israel. Wha avavau. E wha peo no o whai atuai lo tama o tavit.
Fai upoe ono. Ai a fai e te liwes. A ele toe muli mai acha. O tau poa o tau whanau. Ma o tau le tau sia o polo inga ma o tau la fono. O tu ina atu i o tau luma. Fitu. Ona o wha uma tia leo Israelu. Aile funga ele. Wa o fo ina atu ya te ilato. Wha longo le i tala muli le. O lene foi fale. Le fale le ana o fai atu e fai. Le fale le ana o fai atu le fai ngai fai ya. O lene foi fale. Wa o whapa ia ina molo wingoa. O te lafua ia lava i oluma. Tala lea lea tua. Le fale sili na fai. E a fio ale mamalu lea tua. Le vita mitanga leo le Israel. Le fale a ta talo ai le nu fafonga mai le tua. Mai le tua. Au tau ta talo mai, o te whalongot. O te whapa ia fwoi le fale. O ta uaina unga, whalongo le mai tato fale. Ia, mi milo atu le fwoi uri o le mea, ma ngoto le loloto. Le fale alea, fai mai le atua, a o tau leo stai i lau upu. O te wha o matia le fale lea. The very house I have commanded you to build. I have heard your prayer, Solomon, and I will honor your prayer. I will sanctify this house because of my name. But here's the warning. Should you ever turn away from my law and my words, I will destroy this house before you. Strong warning, a good blessing with a strong warning. Now the family anga le tua malelap ta inga. O lele no mafua anga o yemea. A falonga mai fana o le tua. O mea umalava o le fata oto ma i e oa i le malu le asolea. Whalangolango uma i le upu o le atua na whetalai mai ai ma le talia tangata i le atua. E whalangolango uma i le usiustai o le Israelu i polo inga matulafono na whai mai ai le atua ia te ilato. Everything depends on the word. Le tui na mai. A o tatu i lola le tala whasolopito le melea. O le teimi na whatolo lo inai. Deixa mal. Toi foi mal da fenga bele pe no fitala tu. Tabilo ai. Toi fai lesi mal. Tala fa solo pito tu lai mai malo a dio capifano, fale ainda na mal. Toi fau mal te mi herota le tu pu te mi na sawa Yesu, o ia malo. Le malo nan tu lai mai Roma. Ati tau sanga le li fitse fulu toi fa o matia na mal o mai le so ele o ito yese mal o tau no ai o pu fertanga le tua ya Israelu au tau le falom mo tau le ustai o tele no fo le fale na tau mai tau te fai tau langa ai o ke le wa se oi no tanto le petia le fale le langa o to fai me to tonui a wo ko le an le o puti fai to ya to o to mai fai o to tau langa o to loto e mama o to loto o le mele fai. So I'm going to destroy the house le la tango te fa o matia fale se yo to lango na il mele ale amatanga foula le ye le va ngale tu sei en tato fola o fa na o le tua wa fio malu tato o lio Yesu Kristo tau unga isi va enga yo perfectanga
Ai whamalu tātou ali o Iesu o lana lotu o lana malu leo le atua. Le whale tangata o lai whamalu tātou se Efeso o whapena o na whaia le atua o le malu tangata mwhapaia ina o lona fio anga lea. Le lotu o le atua ma tangata o le atua o le fio anga lea e. A poto lai ai le atua. A o mai lai sawa i le atua. A o foi na o malu atu ai ma le atua. Tala le atu swai. Ai le mawhai ai o na vai se ai whanau o le li. Le lapata inga ma le upu o le atua i le melea. O le melea o te fia wa ai ai. Le perfitanga langa leo se perfitanga na whai e taunu le teimilena. O perfitanga o le tala noa mai le teimileu tatu i elo na taunu unga. Ma lo na wha taunu unga ato to tai hau. O lela tātou te wholau wale whanau o le atua. I teimi malapta inga lea. Na whanonga mai na i ar whanau o le ri. O le tā ua i loto o le fionga lea. Ona e whaingo na sau Iesu. Sa whaingo fie o na ofila na tala. I tangata ele iai se mea na whamoe moe i leolanga o na mativa leolanga. Maltala tu spai ana sau Iesu e pe moli mau luka. E lei falongo tangata laiola le lei. La ufrasai o mala rasa kai o tangata lai mau mea lei falongo. Ona fasanga leo Iesu ye matitima ma e mamai mai la towia. Ale au frasai o na faieta la Iesu. Ele o ngala o sau ia auto. La tu tele o ilo to mana onga. E kou ke ngase e tau te rei loa, tau te ngase. Ai wa o mo tangata o lai, lau te iloa le manaonga. O le winga la le tala o le whaingo fia o na ofi le whiau. I loto o tangata o lai ola le soifuanga, e le matua mawalunga tele. Aolo ola i soifuanga e le aia se senga, ma tātou sa makau. We are not classified as the cream of the nation. Alo tatu wola whawhitai le atua maleo la le tatu te ima mea woia fuhai mai o tatu lima. So le winga le tala e whaingo fiai o na ngoto le upu le ilo loto. A whai o te whiliwa ina le tala le pese i olo whai atu le nganga pa ia i atu oe. Le tala le atua, o te fia nofo ya oe. I have had to look at you. Te fia wa ai atu ya te oe, kei miuma. Te fia mafuta atu ya te oe, te miuma. Le winga leo le tala. O le whaingo fia na ngoto ai, i lo loto, le menea. Lau te tele whalesa o whai e tangata. Te tele. Te tele foi lotu. Ai a fua i le tala tuspai. E mautino ai lotu o lao ifu ai le anwa ai le atua. E mautino a fale te tele ua fai ma poto i tangata. Ai le o iai le atua. O le tala le atua. E le ma fai. Po fele fale ke le kou ke faia. E le fai ma wha maoninga o lo wanuaku ei onga le fale. The house is not a guarantee of my presence. O lo ngofari le lang. Le lalo langi o mea kuwai o wae. No. Now, o le mitanga la leo le tangata o le tua. Tusai maleta, yala levai. Longo mai le whana o le ri. Upu mani tatou whale, le tino kariso, o le fatu le lon tusa, o mai le ufo yak. E fia nofo le atua i lan tangata. E fia whailan tangata mao na whale. Hallelujah. Na wa tatu i loa lao pia fau tatou whaole ina, wa fio le nganga pa i o le atua i o tatou loto. But the same warning applies
A le la pata inga lea. A whai e whaola ina o tātou ola. Ai ele lea. Ele fia ngofo ai la lea tua ia oe. Pe a whai e ele lea le whale oe. O leo te tala noa tu i lo loto ma lo mawhau whau. Te vavai e lea tua mwhamalo si e lo savaringa. Tatia ese meo leo langa ma lo mawhau whau. A le whea o le tala noa tu a lea tua ia oe. Mata e te oe. Hallelujah. Now, tolu te yala. O le ta oto mai. Fa mai leo le atua. O le fale leo te fia no foi. Po le a inga leo te fia no foi. Ma le tangata leo te fia no foi. Le tua inga au lotu leo ke fia loku ai. Mua, o le loto o le tangata e whamawalalo lo na loto. Humble people before God. Hallelujah. Am whae iaise mea na to soa e sea le Israelu mai le tu. O le whamawalunga o le loto. O le pride o le loto. Hallelujah. Fai mai le launga Yesu i lungo le mau. O le tangata o le malo le atua. E manuia. Ma fia. A mata le launga Yesu i le tangata ea. O le tangata e na te iloa lona mana o mia o le atua i teimi uma. That's humility. Le ola whamawalalo o le tangata i luma o le atua. Hallelujah. E te ena e le atua le fale lotu e whamawalulunga. E te ena e le atua le fale lotu o le tangata e to tasi e prideful longa loko. O le tala ie tuspa ia tusio Peteru e te ena e le atua le whamawalunga. God resists the proud, the prideful people. Amen. E na te amailo na alofa tunua i e loto whamawalalo. No inga le palonga mele tatou fale. Taua, e leo kalangoa kwa i sisi a mea, oe male loto oe. O le amatanga lea, lona winga, am fai tatou te iloa le melea. Ya, le mea mua le leita pena mai ele atua. Yo tatou loto, e mai le fale loto. Leanga o le whamawalunga o tatou loto. E whelanu wailonga ni adi. Pride has many faces and has many expressions. E mawhai ana o whai atu i ate oi. O le mafuanga lea lei ona malo ma e leu stai. Leanga e prideful lo loto. O le mafuanga lei ona e langona se me tasi e whai atu ele upule. Leanga e prideful lo loto. E uia sometimes e kere o mawawai. Because pride resists the word of God. E le talia ina e le pride se o inga. Whalongo le mai. E le talia e le loto e prideful se o inga. E le manao foi le pride e whatonu. Prideful people don't want to be told. They don't want to be pointed out the flaws of their life. E le manao ale tangata whamau. Le mafuanga le na alongo. Whai mai le tuai. Sara elu. Mai mau peanga e whalongo. Mai mau. Wa o matu perfecta te le whalongo. Whalave e prideful le loto.
sa fai atu e tuai ngā lalolangi, e tātou lalolangi. Leo pumani lava i tūlanga whāsoi fuanga. We have nothing to be proud of. It is a mea o whape tau te whamorulungai wa kekelengi a kako se whekupema. Kekelengi kako. We have nothing like that. So o le whaingo fia iau na ofi, le pōpō mai le nganga pa ia i o tātou loto foi nei. O lo iai lo tātou atua tele. Ai mai ai tala ia le perfect. Tau te iloa i le me a mata i le me le o le tātou wola wha maulolo. O lea, o le tātou iloa o le te leo le atua, ma si au tamai mai mea lama. O le tātou iloa le te leo le atua. Heaven is my throne. Le lalangi me atua iau vai. Ai a mata lama le tala o le valo. Anga lea le perfect le isa i e whase furu. Le wa uma kako ui ma ima kako savalia fo le vai aso le antenei. O le ale tala. Le amatanga faule ro Israelu, ia i loe le Israelu, le te leo lo na tua, a o ia la vole alufe. Mai tātou whanau, I love you. Because here's the temptation that you always embrace. Langa tau tēnā nofo i tua nei. Na tātou wola ma tau atia inga vele vao a ngai no ma kukua ma ko inga ma kako vele vao ko irawa. But the change of lives make you prideful. A swinga leo langa e o mai ate o ele mere ua etele. Ua etele. You become bigger in your own eyes because it comes naturally with the changes of life. E o lava le fisuia inga o kako makua. We grow up and we become adults. And we become young. It grows up. Things change. And naturally, it changes us. Fai mai lai o le tala. Hey. O ke kele. Le langi cannot contain me. Pika than that. So le taua la le fale o le tātou le nei te imi. Le whamanuia mai o le atua. Wa tātou tutupu, wa tātou malolosi. Hallelujah. Wa maua se kako whalaoa. Wa mawhainga i se ka mela. Wa whaang yonga mai kau ke oa yanga. Ia pia ma mea umawara whapenga. The call for maltala le atua. Don't allow that to make yourself big in your own eyes. Ia awana I whaiele merena, ma mea ua e te lea I ia te oe lauwa ai. Le uinga la le tala, o le tapenanga le amane mana tua, ina I o tātou loto, ina I o tātou loa, leanga a nofo le whalinga. When you have God, you have everything. So le taua ia te lele tu, ia nofo le o tātou loto, God is big. We are small. Te lele atua. Ai o tātou. Na o whai atu le tala lea. Mo o tau whanau o tātou lotu. E whaalea a fia I mākou I o mākukua. Whai mai lau mākua amen. But it's ole tutupu ai o tau. You are walking on dangerous zone. Because the wind of life changes courses from time to time. Now, le tāua le nā, ole, tūi o tātou loto. Ia awa nei suia e meo leo langa, lo tātou wola whamawalalo I luma o le atua. Leo la whamawalalo e le kau whaia se kupe, pe kau whakau, pe kau walu ai se mea, o lowi loa ina your perspective, ma lowi loa Poa le lau ngangu. Poa le ale mele wa fai. Ia e nofo le nei luma o le atua. Ma e loa le atua nga le ai o e le mwhainga whaina melea. Le te leo o e le atua nga le whaina melea. God dwells with the humble. Nofo le atua
Ye loto fa maula. Wa ba ye mai. Pe ye sam ka bale pe sam ka bale pe la me ka ko. That's not what God is seeking. Look at the heart. Algo le marfana wala tuala leo ke foi yaku ya ke o le melia. Le melia e muli mai ai nei sima. Mai le tua. O te no fola i FALEAGAGA. Leanga o mea uma na o fola. E leo aku nga o mea ia e kua o fafu. All the blessings Israel that have promised won't come without me. You won't be blessed from what I have promised without me there. So in other words, God says, I am the blessing. Says talan familia tu o wal fa manuyang. Ele mafaingal waku be ia ele waku ka kayo ka fa manuya. Hallelujah, aves popo Yesu. So le tau le tatu wola fa mawalalo iluma ole tua ala sisi. Humble ourselves before God. Tau chomai. Ele mafai e sesi os na lulu se fale no foi le tua. Ele mafai. A tu mai foi le tangata totas. That life will not be shaken by any wind of life. Hallelujah. Olona lua mea, o te toi taltala mea ngange. Mo tato live nei tein. O tato wala e loto nuti mamoia. Broken heart. Hallelujah. O le mele tupu i le nuu, na lai ona fata fea le tua. Le salamo. Le salamo loto i le angasala. Le winga na e fai tau i fai upu na i lalo ifo ma le malo anga na e fai atu i. Mea o mai fai. Le se matau le loto le Israelu i le olanga. Hallelujah. Lele lo fa lo mai le. Ko songo ka ko ka sanga le male. Fa mau lo longo le fai le tu o le tai nei. Because every time tu o le tu o se ta inga ma se upu le tu o loto. God knows. Le me ka fa longo ye. Ma le upu tai nei tato. Eli. Na fa longo mai le ana o le tu. Salam ali ma suma tasi ole. Tau na tu si fo la me fai tau. Salam o fatto senga ta vita ile tuo. Hallelujah. Salam o mane pe foi tau, ma ile tem. Vai o suma fitu fo malta ta vita le tua. E te leo manao a sta langa fai atu se pof. O lai tala no ta vita le uma na fa bang sala i lumo le tua. O mai ta vita le tua. Te iloge le ia kele manga se ka langa fa yak supuf. Po se mamoe. Ele ka langa le ke manga oi. O le tau langa le te fia sila ei o le loto mo le loto o nuti mo moia yo luma o le mele le te fia sila ei. Tatou fale, va long mal tatou fale. A o ina le no foi o tatou loto le mele ole. Ole mamo tatou loto ona le angasala. E te fai viinga e leo whalongo ia le atua. Leo fai pese e ka mea ia e le fie whalongo ia le atua. E usua kou pese ia le fie whalongo ia le atua ni pese. Because we don't have broken heart before God, i mea whai tato lang. A whai ei se mea se attitude o Israelu,
E tele na tau tala i ele profeta leo lea. O lea ngasala ai mika i ala ko mele e fai. E fai ma wha tala suanga lea ngasala le fai. Wa lea langona i le loto le tangata e ino lea tua le mele e fai. Wa lea toi tuia loto tangata le ngasala. Ai fai mai le tua. Na paua le fale o leo ke maga o ke ngofoi. O le fale e loto mau lalo. Ma le fale a o mai le ngasala. Ai lofa no noa yo luma ona o le ngasala o le olanga. Ma mea tutupu i le olanga. Vai mai. So far, we have nothing to lose here. God is not asking for anything we can give him. E leo tau tala mai ale tua ngi mea kau ke whaia e kia. He is talking about our heart. O lo kalangoa mai le tua i o tatou loto. Loto tuia. E te sau ai le loto ma le tapu inga i le aso. Mai whalongo se mena whale tonu le aso. E te langona i le mamamo lo loto i lumo le tua le tapu inga i le tua. E te sau ai mai whama o lalo le tua. Le wha inga po ai a mea. Leli. Dato fale. Moka kou le mene. I like this. Sao fai launga le. Maftanga le pisapu. Yeah. Sa fa pe kolu au la ngai fai e umai wa fa o lesi la ona fai o le talingo fe sili fai ngata o sau lo leo fi wa me ka o fai ku vai mai so lo moe ya male tatalo foi le sa o itato le tua o vai o le lo po le al tatalo a fai atu a po le ale me o le a fai mo ka e o le lo moe. Yeah, and then I wake up, I'm a direct loto le mera. Ai nga o langona oka se whamanu ianga mo tātou le whiau lea. O le whamanu ianga mo tātou whale le mera. Whalongo le tangata. E te ilo o lai fia ngofo le atua i a te oe. Po le ale maa losi o le momolinga kuko le mera. It's a blessing for you to hear this. Whamanu ia. Nanga leo fai mai le atua o leo ke fia wa ai ka ngaka haka mamai. Po tangata i tele ni ala tau tupe. Te fia wa ai le loto e wha maulalo. Te fia wa ai le loto e mamamo le loto i le anga sala. Tutuso le leia marea o ngā Yesu. Amuia e loto maulalo. Amuia e whanoa noa ona o le anga sala. O leia a fia i leo langa. Ma a fia i tangata. Amuia. Atana. Okay. Ele ngata al whamanu ianga moe. Al whamanu ianga fo i moau ia. It's like pay off. Mele ngā whai. It's not looking for what we do primarily. Nalo vai meu dato lot. Le dato whare wha solo atunga i. Mele o te whai atu ai o le attitude o dato loto i le mele. Kai o whakasi ale mele mai. E pride tu longa ko loko, e leise loko momo. Fa maulunga leo tatou loto, e leise loto nutu mo moia liang sala. E le langona le mele. Mele o te whai atu ia mese fo le tatou whai pese ma tatou. Le mele o au ole cautious ia le teimi kau ke pese le pa i ole aku. Very cautious. Langai, e leise me pito sili ona ti ngā le fina ngalo le atua. Pe a whai pe pese ka kou, au reise wingo le mele kau ke pese. Te ngā kau, tau te pe pese male matau o tatou loto i le tua. We are touching holy ground. Ia la ngonga e o kou uma i lunga i kanga o mea ia male usunga o mea. This is holy ground. Holy ground. When we touch the holy ground, no i le mamalu o le tua. Pese male matau i le tua.
Ka mea ia ma le matau I le atua. Holiness of God. Tātou loa lo tātou matete lumo le atua. Tātou ola. It's for us. Tātou fale. Kako. Ia nofo I tau loto o tau whanau. Merea. Hallelujah. Eo. La kurunga keke whai ngā ngeri kala. Mai ngon wuri. I let me forward it in the kang. Tātou o mari whai ngā forward. Lea tala Yesu mere. Okay. Whamare tala Yesu Ioane su whawhai po sulima. A whai tau te ala lofa mai atia. Tēnu skai la upu. A o tau ala lofa mai atia. Iau tau tausi mai au polo inga. Ioane su whare whai po sulima. Tu atu lumatu fai tau fai upe lua sutasi o lewa ia te ia o polo inga matausi ai. Whalongo. O ia lea e alofa mai atau. O lea alofa mai fo ia atau. E alofa ina o ia lauta maa. O te alofa fo ia te ia. Ma o faali atu ia lo sultolu. Anfa e alofa mai se tasi atau. E tau siela upu. E alofa lauta mai. E o mai fo I ma ua maneta maa. E mau fatasi mai ia. It's the same message. A leane tala leri. Pe a whai te usai. A whai e te ngā tete la upu. O le tangata lea lofa mai te uskai. Ma whai la upu. Mai Yesu. Ma ke o mai maraka maa. Ma mano nofo. Whaatasi. Mai la tō. Le melea. Amen. Le fale lea. Mai Yesu, ma te o mai. Le fa manu yanga le moe. Lela, e o mai le tātou fale fale. Lea koe foi lea makakolau kala. Tau te o mai la ina wakakula ngonga le melea. Tau te o mai ma le atua. E te fai mea whaatasi malo o tua. Te fai mea malo I Lord, this is for my God. Sauna lotu. Mo whalongo. I lo watua. That's the challenge. Lela u tātou I lo perfetanga. Lela uska ia lau karang whea kula fasfuru mi ukera ulau murkaya. Te whamarosia I tātou whale. Amen. Whamarosia I tātou loto. Le faleo o ngai te nofo ai. Ma me o leu kako iai. Pula leu langa o le tātou te iai. Sili atu o ana manu ia pia whai te loa lai iai le kua maoe. O lai silas, le wingo le tala fo ki pia tu iai whaapunga o te fia va ai. Ele ngata o lai silas, sila le pari. These are the people that I will look at. Says if I follow tele, these are the people that I will look at with my favor. O tangate o te vai atu I malo wanga le leu, my favor. Ma mea uma, these are the people I look at. Ia le ngana le whawhenga I ngatuai. Alo sia, tatou whale. Tatou mai male atua, yeah. Nga kou whai mea male akua, yes. E whawhitai ai le atua e. Sila mai ai atua e po whel mea ngai pula le whatau waa. Fua whatsoi fuanga o le ainga ma le mele nā. A wheliwa I lai o le mele e le fia le atua. Pe fia nofo le atua. I se loku. E kumu I kangaka whaamawolulunga. E tumu I kangaka prideful. Kumu I kangaka anga sala le salamo. Ma tumu I tangata I lenga tete le upu le atua. The opposite. I'll look at a house. My people, when they come together, mukangaka. Say mo ingi mai ovo. Say si rungo lima papai. Io le atua. O te manawe te nofo ya te si rungo lima. Yo kako uma oi si ale mga ngofo le kuinga. Italy falongo le then humble ourselves.
I tātou le loto nutu me moia. Le salamo. O le mea e ngofo i tātou loto. Kaimi uma. Repentance is a part of our lives daily. Ya, ngā ngei ke kūnei a kuaile, ma le ngā tete i le upu a le tua. Avisa popo mo Yesu. Hallelujah. Tulai mai, tino keriso. Ngalo leo le tua. The house. No fuai. Tato fale. Le fale ale na alua. Uma matangi o langa lei. Uma lui tau. E le ngalulu ale fale lea. E tu mau ale fale lea. E tu mau le fia o le fale lea le tua. Tu mau le o fai mi inga le fale lea le tua. Langa o laia fia o ai le tua. I lona fale. O lona vi inga. Hallelujah. Tulai mai. Praise the Lord, praise the Lord. Avisa pati mole atua. Hallelujah. E paia o e nofo tupu Yesu. Hallelujah. Yeah.
Now to talo tu so le fio ngale tua ina nei tau te mama tu fafta ya tu ya toe ma tu te ngona le nei o lau folanga lea na fai fa perfitanga ya Israelu fe au voi lea mo i ma tu te lo o le fa manu yanga lau sauranga no lo fio ya i macho o le wha manui anga sili le whatu mawina o macho o whatu mawina lo whale whatu mawina me macho te whai ina o macho la gona o lo e maai mai ya te i macho lo whale tangati talo ya la ngona e o tangata ni tai mai sena ya macho whanau wingala loto nuti momoia sal le fa maula loina pe o macho loto yo luma leli ne fa maula luma o macho loto ya tewe fa tai leli nei tai o fo tai lo fa murianga lo macho tua Aloia. Le fa tamaina le leo le ni lo langi fa salai o tamata i lo upu. O lo fa manuianga yo macho. Loto fa tasime na to uma. O lo fa lo mai. Lo macho wali. I so ni mai la ngava pa ia. Macho fa manu fa taya te o ele ni. Ele nei taya. No la suafa tato wa mene fatasi. Hallelujah. Hallelujah.